إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، جميع الأنبياء، جميع الأولياء والشهداء والصالحين، جميع المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وقطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وقطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى مؤلف هذا الكتاب شيخ سليمان أحمد أمين القطبي، وشيخ محمد أرشد البنجري، وشيخ زين العلم، وشيخ كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وأصولهم وفروعهم جنة برحمة والمغفرة ولدرجة بالجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وأما سننه, adapun sunatnya anu batayamum, فاثنتا عشرة, 12. التسمية, pertama membaca bismillah. Jadi sebelum baniat tayamum, babismillah sama lawan wudu jua. ولو لجنب, walau urangnya junub hadas besar, ونحوه, seumpamanya. Nya ampat kalau dibulihakan. Padahal urang junub, urang haid kada boleh membaca Quran. Tapi ampat buting nang boleh, bismillah, alhamdulillah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lawan bacaan di kandaraan. Apa, subhanalladzi سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Jadi tasmiyah boleh aja walau junub. وتوجه إلى القبلة. Nomor dua, mahadap kiblat. Jadi batayamumnya mahadap kiblat. والاستياك, nomor tiga, basiwak, basikat gigi. والاستياك, basiwak lawan kayu erak. Atau sikat gigi nang biasa, mama. وعدم تكرر المسح. Satu, dua, tiga, empat. Ketiadaan berulang-ulang menyapu. إن عم, jika umum, بالأولى, yang pertama. Mun sudah rata aja pertama, kada usah. Jadi sekali sapu aja, tapak, sapukan ke muha sekali. Nah, tapak nang kedua gasan tangan, nah, kada babulik-bulik. والموالاة, berturut-turut, بتقدير التراب, dengan sekadar tanah ditakdirakan, ماء, air. Jadi limbah muha langsung aja tapak gasan tangan pulang, jangan tahalat, salang bepender, salang apa. Nah, itu sunat mualat berturut-turut. وتقديم اليمنى على اليسرى, mendahulukan kanan atas kiri, ini tangan. Jadi tapak gasan muha sekali, tapak, nah, tangan kanan dulu. Jadi نويت التيمم لاستباحة الصلاة المفروضة. Aku berniat tayamum mengharuskan sembahyang wajib. Nah, sudah, tuntung muha, tangan, tapak lagi. Nah, kanan dulu. Nah, jalanakan. Nah, hanyar kiri. وتقديم أعلى الوجه, mendahulukan atas muka, ini lamun menyapu muha, tapak tanah tadi, debu tadi, anu mulai dahi turun ke pipi, nah, diturunakan. Itu sunat, mendahulukan atas wajah muka. وتخفيف التراب من كفيه, maringanakan, manipisakan debu dari dua telapak tangan. Jadi jangan kandal banar napak. Anu, andai kata kandal banar, di anu sedikit, digetar, nah, sekira jangan apa, jangan muha jangan bedebu banar, ditipisi. Nih. Ma anunya nih, anu, debunya. Maringanakan, menipisi debu dari dua telapak tangan. وتفريق أصابعه في كل ضربة, maranggangakan jari-jari pada tiap-tiap manapak debu tadi. Jadi jangan baganggam napaknya, baranggang gitu nah. Nah, jarijinya diranggangkan itu sunat. Meranggangkan jari-jari pada tiap-tiap manapak debu tadi. Wa naz'ul khotam, melepas utas, melepas utas cincin, fid darbatil ula, tapakan yang pertama. Sunat utas dipacul gasan maambil debu, gasan manyapu muha. Jadi umpama bautas, lalu handak maanu muha, sunat utas tu dipacul. Wa amma saniyah, adapun kedua, kedua tu tapakan gasan tangan, itu utasnya fayajibu naz'uhu, wajib melepas utas fiha pada tapakan nang gasan tangan. Nah, jadi amun manapak gasan muha bautas, sunat aja dipacul. Tapi lamun gasan debu, gasan tangan, utasnya wajib dipacul. Adapun yang kedua, gasan tangan itu wajib melepas utas padanya. Wa alla yarfa'a yadahu anil udwi, bahwa tiada mengangkat ia akan tangannya dari anggota, hatta yatimma mashuhu, sehingga sempurna sapuannya. Jadi tapak sekali lalu gatukakan ke muha. Nah, jangan ranggang, anu ja, nah, sampai turun. Nah, jangan taangkat tangan, karena tangan itu jua pulang, nah, jalan aja dah, jangan taangkat. Nah. Nah. Tiada terangkat tangan dari anggota sampai sempurna menyapunya. Nang terakhir, ke-12, wal ityanu bisyahadatain ba'dal faragh. Mendatangkan, membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sesudah selesai tayamum. Jadi tuntung tayamum baca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa amma mubtilatuhu fasalasatu asya. Adapun yang membatalakan tayamum itu tiga perkara. Al-awalu, yang pertama, kullu ma abtalal wudu'a. Tiap-tiap barang yang membatalakan wudu sama. Apabila kita sudah bertayamum, maka apa nang wudu batal, tayamum batal jua. Napa? Apa, keluar salah satu dari dua jalan, bakamih atau berak, batal jua. Nah, atau tersentuh kulit perempuan nang boleh kawin. Nah, guring nang burit kada tetap. Nah, ya lah. Itu apa nang dibatalakan wudu, tayamum batal jua. In kana an hadasin asgara, jika ada tayamumnya hadas kecil. Wa illa, jika tidak, fama abtalal ghusla. Lamunnya hadas besar, napa nang membatalakan mandi wajib? Nah, jadi tayamum ini bisa gantian hadas kecil, bisa gantian hadas besar. Asani, yang kedua, ru'yatul ma, melihat air. Au tawahumuhu, menyangka air ada, qabla duhul, sebelum masuk, fis shalah, pada sembahyang. Fima iza kana tayamumu, pada barang yang apabila tayamum, li faqdil ma'i, ketiadaan air. Kita ni sehat aja, handak sumbahyang sekalinya banyu kadada. Jadi dimapa ada debu, batayamum ai, tayamum. Tuntung tayamum, sekalinya ada urang maanjuri banyu seember mayu baudu. Nah, tayamum tadi batal. Kenapa? Karena ada banyu nang mayu gasan baudu. Nah, tapi sebelum sumbahyang, nah, qabla duhul fi shalah. Nah. Faman tayammama, siapa batayamum, kadzalika, summa ra'al ma'a, kemudian melihat air, au tawahhamahu, atau menyangka akan air ada, qabla, sebelum, dukhulihi, masuknya, fis shalah, pada sembahyang, batala tayammumuhu, batal tayamumnya. Urang kada bisi banyu, tayamum, tayamum. Pas handak sumbahyang, banyunya ada, nah, batal tayamumnya. Jadi, baudu ai. Fa in ra'ahu ba'da duhul pang, jika melihat seseorang nang tayamum ni akan air, tapi sudah masuk pada sumbahyang. Sudah Allahu Akbar, ada urang manjuri banyu. Nah, wa kanatis sholatu, adalah sembahyang nang dikerjakannya, mimma la yasqutu, dari barang yang tiada gugur, farduha, fardunya, bitayamum, dengan tayamum. بأن كان المحل, dengan bahwa ada tempat, الذي صلى sembahyang ia فيه, يغلب kebiasaan, فيه padanya, وجود الماء ada air, بطلت في الحال, batal pada ketika itu. Inya hidup di daerah nang banyu banyak aja biasanya, tapi waktu tu pas kemarau. Jadi karena kemarau, anu, betayamum. Nah, betayamum sudah أصلي, Allahu Akbar, baca Fatihah, sakalinya ada orang membawakan banyu atau melihat banyu atau sumber umpama. Nah, walau dalam sumbahyang batal jua aja tayamumnya. Kenapa? Karena berada di daerah nang biasa banyu ada. Nah, lamun daerah nang memang Timur Tengah umpama, nang dasar kadada banyu jua, lalu ada banyu, kada batal jar. Karena sudah masuk sumbahyang. أو مما, atau dari barang yang يسقط gugur فرضها fardunya, بالتيمم. بأن كان, bahwa ada محل tempat, الذي يصلي yang sembahyang فيه, يغلب kebiasaan, فيه فقد الماء. Di daerah tu memang jarang ada banyu. Jadi inya أصلي sudah tayamum, tayamum lalu sumbahyang. Biar banyu ada kada batal. Kenapa? Karena daerahnya jarang jua ada banyu. Cuma tabalujur banar aja modelnya. أو يستوي atau sama فيه أمران padanya dua perkara. Di daerah nang sama, mahanu ada banyu, mahanu kada. Nah, فلا تبطل kada batal sembahyangnya, tayamumnya kada batal jua. Jadi nang melihat banyu batal ni wudu urang nang kada sakit. Amun urang sakit tu kan biar ada banyu memang kada kawa makai, kada membatalakan. Memang kada kawa makai banyu. Sakit mata kah umpama. Jar dokter apabila mata ikam kena banyu, anu, lonak kena. Nah, jadi tayamum ai. Jadi ada banyu kada batal. Ada ini memang sehat aja. Lantaran banyu aja kadada. فالعبرة yang dipandang بمحل الصلاة di tempat sumbahyang, لا بمحل التيمم, tiada di tempat tayamum. فتنبه, maka berjaga-jaga olehmu. الثالث, nang katiga membatalakan tayamum, الردة murtad. والعياذ بالله, kita berlindung daripada murtad. Apa murtad tu? وهي قطع الإسلام, memutus agama Islam. Ampih memeluk Islam, nah batal. Urang ni tayamum, sakalinya handak sumbahyang tak ada masuk Kristen ja. Nah, batal ya tayamumnya. Jadi tayamum ni jarang ya kalau terpakai lah bagi kita daerah banyak banyu. Kecuali semalam nang luka-luka tu, nah, lamun handak mau manggawi, nah, ada caranya. Nang ini maginnya kadada nah, فصل في المسح على الخفين. Ini satu pasal pada menyapu dua sepatu khuf, maginnya kadada kita sini. Karena kita daerah anu apa, panas lawan dingin anu nyaman aja sama. Katulistiwa kan. Nya urang Arab pabilanya dingin banar anu tumit ni belahan. Nah, jadi bejalan ni kedinginan disapatui. Nah, sepatu khuf ini ada urang bejual begantung-gantung sepatu khuf tu. Spesial sepatunya. Jadi kena pabilanya baudu subuh, biasa aja tu baudu. Nah, lalu batuntung baudu lalu basepatu. Kena pabila johor batal, tetap aja baudu sampai batis, sepatunya jangan dipacul, anu luar sepatunya aja sapui lawan anu, lawan banyu. Anu kulit batis tu kada bulik, sadanan samalaman. Bila urang kada balayar, bila urang balayar 3 hari 3 malam, jangan dipacul sepatu nih. Bila batal sapui luarnya aja. Manahani batis nih pang supaya jangan kedinginan. Nah, adalah kita sini. Ada dah, jadi kita membacakan banar aja lah. Kada taamalakan gitu kita. Nah, sepatu khuf ngarannya. شرع diperintahkan مسح الخف menyapu sepatu khuf في السنة التاسعة, tahun ke-9 من الهجرة, dari pindahnya Nabi dari Mekah ke Madinah. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا. Ini dalilnya tetap dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkataan Nabi dan perbuatan Nabi, Nabi nang menggawi ucapan sidin dan perbuatan sidin. Di bawah tu ada hadisnya. Wa anil Hasan, daripada Hasanul Basri, qala haddatsani sab'una sahabiyan, telah menghadiskan akan aku 70 orang sahabat, annahu, bahwasanya Nabi Muhammad, masahal khuffaini, menyapu akan dua sepatu khuf. Jadi Nabi wayah musim dingin, sidin bersepatu khuf. Jadi pabila bewudu kada dipacul sepatunya, anu luarnya aja disapui lawan banyu. Wa huwa badalun, nah, ia gantian, an ghusli, dari membasuh, rijlaini, dua kaki, fil wudu, pada waktu bewudu. Wa yajuzu lil muqimi, boleh bagi orang yang kada belayar, bermukim, bertetap, ayyamsaha, bahwa menyapu ia, alaihi, atas sepatu khuf tadi, yauman wa lailatan, seharian semalaman. Bila batal johor, batal asar, maghrib itu disapui luarnya aja. Nah, bila sudah sampai ke batis. Walil musafiri, urang belayar, salasatu ayyamin bilayaliha. Kalau urang belayar 3 hari dengan malamnya, 3 hari 3 malam. Wabtidaul muddati, pamulaan masa, min akhiri hadasin, dari akhir bahadas. Jadi mehitungnya mulai kada bewudu tu nah. Sya'nuhu, urusannya, ayyakuna ghaira ikhtiyariyin, tiada dikehendaki. Ka khuruji kharijin wa jununin wa igma'in, seperti keluar yang keluar dan gila dan pingsan. Itu kan kada dikehendaki. Mun gagilaan atau pingsan. Wa min awwali hadasin, dari awal hadas, sya'nuhu, urusannya, ayyakuna, bahwa ada, ikhtiyaran, kehendak, kanaumin, tidur. Urang bewudu, lalu guring, bangun guring batal. Nah, mulai situ. Imunnya batal, lalunya handak baudu. Tuntungkan udunya inggan telinga. Nah, batisnya kada usah dipacul sepatu. Luarnya aja sapui lawan anu, lawan banyu, sepatunya. Menghitung anunya tadi, anu hadasnya. Wa sakarin, mabuk, tu kan kawa diulah mabuk. Batal udunya bila mabuk. Ba'da lubsil khuffaini, sesudah memakai dua sepatu khuf. Fa in masahal muqimu fil hadar, jika menyapu orang yang bertetap kada belayar waktu di kampung, summa safara, sekalinya belayar. Tadi kan pabila urang di kampung seharian semalaman, pabila urang belayar 3 hari 3 malam. Ada ini begabung menyapu, sekalinya imbah itu tulak belayar, hitung napa. Summa masahal musafiru, menyapu orang yang belayar, fis safar, summa aqama, kemudian bermukim, qabla istifaihima, sebelum menyempurnakan anu keduanya, al muddata, akan masa, atamma, menyempurnakan, kullun, tiap-tiap, minhuma, masha muqimin, sapuan mukim. Nah, dah. Kalau urang kada belayar, seharian semalaman. Pabila urang belayar, 3 hari 3 malam menyapu sepatu tadi. Lamun tercampur pang, kada belayar, lalu belayar, atau belayar, lalu bemukim, itu hitung urang bemukim aja. Seharian semalaman aja dibulihakan. Nah, itu. Karena tercampur anunya, masanya. Wa syurutuhu, syaratnya, khamsatu asya'a, lima perkara. Syarat nyapu sepatu khuf nih. Al awalu lubsuhuma, memakai keduanya, ba'da tamami thaharah, sesudah sempurna bersuci. Tuntungakan baudu nang bujur. Jadi subuh tu mandi, lalu baudu, udunya sempurna, sedingin-dinginnya, sampai ke batis dulu. Nah, sempurna. Nah, hanyar pasangi sepatu. Nah, limbah itu kena pabila batal, sepatunya jadi dipacul lagi seharian semalaman. Nah. Asani kaunuhuma tahiraini, keadaan sepatu tadi suci. Nah, syaratnya pabila bakuang tahi kada kawa, buangi dulu najisnya, dibersihi dulu. Nah, harus suci sepatunya. As-salisu, yang ketiga, kaunuhuma, keadaan sepatu huk tadi, satiraini, menutup keduanya, lil qadami, bagi tumit, ma'al ka'baini, serta mata kaki, min asfalihi, bawahnya, wa jawanibihi, sampingnya. Sepatunya itu harus menutup tumit dan mata kaki. La min a'la, tiada atasnya. Fayakfi, cukup, wasi'un, luas, yura, dilihat, al qadamu, anu, tumit, min a'la, atasnya. Jadi gambaran sepatunya ni menutup tumit lawan mata kaki. Kada mau model sepatu sandal. Sepatu sandal tu kan model bebelah gini nah. Tumit ni kelihatan, kada mau. Jadi harus menutup. Iya ya, amun kita gambar model sepatu bot. Sepatu bot tu kan tertutup nih. Nah, cuma amun anu inggan, anu aja nah inggan. Ya lah. Cuma andai kata sepatu bot tak kawa. Nah, ya lah. Nah, menutup. Amun atasnya jar tabuka kada apa-apa. Nah, la min a'la, atas, sepatu bot tu bagangaan atasnya. Amun sepatu urang main bulu tangkis kada mau, karena inya anu, apa nih, betali, betali itu tambus bila disapui banyu, tambus ke kulit. Ini syaratnya menutup, jadi disapui banyu itu di luar kada tambus ke anu, ke kulit awaknya, syarat sepatunya. Amun sepatunya model nang tadi, sepatu urang main badminton kah, bejarat lah. Ah, itu tambus banyu atasnya tu kada mau. Walau sini menutup, tapi sininya tambus banyu. Ini harus, iya, model sepatu bot tu pang, liput lalu tu nah, jangan masuk banyu. Ada di Mekah tu, di toko-toko tu bagantung bajual sepatu huk tu nah. Tahu urang wahini kada, mun urang bahari ada jar kenang-kenangan nukar sebuting barang. Nah, ini sepatu urang Mekah nah. Nah. Nya, iya tadi dingin banar. Bila dingin pecahan nih, belahan. Nah. Ada nang di hidung keluaran darah bila musim dingin tuh. Kalimpatan dinginnya berapa derajatnya tuh. Ar-rabi'u, yang keempat, ayyumkina, bahwa dapat, tatabu'ul masyi, ikut berjalan, alaihima. Jadi jangan lunggar. Amun dipakai tertinggal, belangkah tertinggal sepatunya lunggar, kada mau. Harus pabila dijalanakan umpat jua inya, nah, jangan lunggar. Maikut berjalan atas keduanya. Bitaraddudi musafirin, dengan berbolak-balik urang belayar. Nah, berapa kali belayar, anu, sepatu ini kada terpacul, anu, kawa ikut, amun lunggar kada mau. Li hajatihi, hajatnya, indal khatti, ketika anu melangkah, ketika turun, ketika melangkah, wat tirhali, berangkat. Jadi nih dibawa ke mana-mana kada terpacul sepatunya. Nah, berapa? Salasata ayyam, 3 hari. Walil mukimi, bagi orang mukim, yauman walailatan, sehari semalaman. Jadi guring kah apa? Amunnya dipaculnya pang batal ya. Penyanyi Johor sudah, lalu asar handak guring dipaculnya, lalu asar handak wudu kada kawa lagi, harus wudu biasa ya, muha, tangan, batis basuh aja sedingin-dinginnya. Karena dipacul, inya jadi pacul seharian dan semalaman nih. Karena subuh, subuh siangnya gitu pulang pacul, wudu model biasa. Nah, jadi kelima waktunya jangan bepaculan. Amun dipaculnya batal. Nah, itu. Al-khamisu, yang kelima, ayyamna'a, menegah keduanya, wusulal ma'i, sampai air kan, ilal qadam, ke tumit, jangan bungkas. Amun disapui banyunya masuk ke dalam, batal, kada kawa, pacul aja sudah, basuh sebukuan batis saja. Jadi jangan bungkas sepatunya, menegah sampai air ke tumit. Lau, jikalau, subba, dituangkan, alaihi, min ghairi mahallil kharzi, dari bukan tempat kharzi nang belobang. Jadi jangan tambus, mun tambus banyu kada kawa. Bungkas kah atau apa, ya itu deh. Model sepatu urang badminton tu kan atasnya masuk betali kada mau. Wa mubtilatuhu, membatalakan sepatu huk nih, arbaatun, empat. Al awalu tamamu muddatil masyi, sempurna masa menyapu, nah sudah sadana semalaman, nah isuk harinya kada kawa lagi, bapacul jua pulang baudunya. Hanyar sambungi pulang. Nah, asani inkhilauhuma, dilepas keduanya, dipaculnya, balum sadana semalaman dipaculnya, nah kada kawa lagi. Paksa dibasuh aja seadanya, sedingin-dinginnya. Apang dipacul, nah. Atau inkhilalu ahadihima, terlepas, tepacul sorongan. Dipaculnya kah atau tepacul sorongan, batal sudah, anu, artinya kada mau lagi menyapu sepatunya aja, harus batisnya nang disapu, dibasuh. As-salisu, nang katiga, hudusu, terbit, mendatang, ma yujibul ghusla, barang yang mewajibkan mandi wajib, min nahwi janabatin, dari junub. Inya ni umpama tadi hari ini nang memakai, jadi johor batal, kada dipacul, ya lah. Anu, asar sudah jua, magrib, anu, isya. Nah, sekalinya inya berhubungan lawan bininya. Nah, lalu handak baudu, kada kawa lagi, tu hukum batal sudah. Jadi harus tetap dibasuh batis karena ada junub, nah, umpama di antara samalaman tadi tahalat lawan junub, nah, itu. Atau binian banyak tahalat napa, junub, anu, haid. Nah. Ar-rabi'u, yang keempat, tuhuru, juhuru syai'in, nampak sesuatu, mimma sutira, dari barang yang ditutup, minal qadami, tumit. Tadi sepatunya harus menutup tumit, ada ini sepatunya bungkas, kelihatan tumit, nah kada kawa, batal, dipacul aja sepatunya, basuh aja batisnya. Kenapa? Sepatunya bungkas, tumitnya kelihatan. Nampak sesuatu dari barang yang ditutup dari tumit. Falau taharraqa min mahallil fardi darra. Nah, jikalau bungkas, jikalau belobang sepatunya dari tempat fardu, darra, mudarat, kada kawa. Mudarat, artinya kada sah disapu karena sepatunya bungkas. Nah, Walau taharrakat, jikalau bungkas bitonah. Napa bitonah nih? Awiz zuharah wal baqi qawiyah, anu, sisanya kuat, lam yadurra, kada papa. Tadi kan menutup napa? Menutup mata kaki, menutup anu syaratnya, menutup apa nih? Apa, tumit lawan mata kaki. Nah, andai kata umpama batali, ya lo, lalu talinya kan inggan anu, inggan landau. Nah, nang rusaknya cuma di tali sini aja nah. Anu di, nang wajib di tumit lawan mata kaki ini kada. Maka nang sisanya kuat kada papa jar, kawa aja di anu, dipakai. Jadi tetap aja disapui sepatunya aja. Kenapa? Karena cuma bitonahnya aja. Bitonah tuh apa, penjaratnya aja kayak ibarat anu, anunya nih, nang belobang atas, kada nang di wajibnya. Wajib kan tumit, nah lah, inggan mata kaki. Kan amun kita bewudu tah, tumit lawan mata kaki itu wajib. Nah, amun dibungkas pintangan wajib tuh kada kawa, pacul aja sudah sepatunya. Cuma lamun cuma talinya aja atau apa di bawah sepatu tuh pokoknya pelapisnya aja nang napanya nih? Iyalah, atau dua lapis kah? Inya dua lapis. Lapisan pertama bungkas, tapi lapisan kedua kuat aja menutup. Itu boleh aja lagi dipakai. Wa farduhu, rukunnya, rukun tayamum. Rukun tayamum ya. Rukun menyapu sepatu huf. Mashu, menyapu, ayyi juz'in, apa aja juzu, min johiri kah, tohiri kah? To kah? Zo, tinggal titik sini. Zo nampak. A'la atas khuffi sepatu. Al-muhadzi yang membetuli li mahallil fardi bagi tempat fardu. Wudu kita musim dingin pamalah wudu subuh. Nah, tu wudu biasa nih, basuh aja batis lawan banyu, lalu pasang sepatu. Lalu kita batal johor umpama, lalu wudu johor sampai di batis. Nah, kada dipacul sepatu, disapui aja. Nah, manyapui ini napa caranya? Apa aja juzu nang johir atas sepatu khuf nang bapintangan tempat wajib. Wajib kan batis lawan tumit lawan mata kaki. Nah, di mana kita sapu barang aja. Nah, banyu bakasi. Nah, ya, sepatunya aja, luarnya aja. Nah, kada batisnya. Artinya barang-barang aja menyapunya tuh nah. Nah, tu anu rukunnya. Tapi kalau handak sunatnya nah, wa yusannu ayyamsaha a'lahu wa asfalahu. Nah, sunat menyapu sepatu tadi atasnya dan bawahnya. Jadi pakai cara umpama sepatu batis kanan, berarti tangan kiri maanu banyu. Napa dulu? Nah, atasnya. Nah, sininya tuh. Ini punya batis lah. Nah, ya lah. Nah, sapui. Nah, pulang, nah, bawahnya an kita. Betu wa ayyakuna khututan, nah, bahwa ada baturun. Ini batis, nah. Ya lah, nah, jadi boleh sih bakasi tangan lawan banyu. Ini sepatunya nah pusut baturun gitu nah, anunya. Nah, itu sunat baturun bi ayyada'a meletakakan yadahul yusra tangan kiri tahtal qadam ham di bawah tumit. Jadi nah, set, nah, disapu nih telapaknya nih. Nah, itu sunatnya jar. Nah, wal yumna kanan ala johril asabi atas johir jeriji-jeriji. Summa yamurru kemudian malalukan yumna kanan ila akhiri saqihi kepada akhir landaunya. Wal yusra yang kiri ila atrafil asabi kepada ujung-ujung telunjuk min tahtin dari bawah. Nah, mufarrajan anu hal keadaannya meranggangkan asabi'a yadihi anu jari-jari tangannya. Tu amun handak nang sunatnya. Anu tangan jangan beganggam, tangan ranggang menyapunya tuh. Nah, mufarrijan hal keadaannya meranggangkan asabi'a yadihi. Wa man naza'a khuffahu aw zahara syai'un mimma sutira bihi aw inqadat muddatu wa huwa mutawaddi'un wa huwa mutawaddi'un. Masihun alaihi lazimahu ghuslu qadamaihi faqat. Barang siapa melepas sepatunya atau nampak sesuatu dari barang yang ditutup dengan dia, atau habis masa ia beudu, udu nang menyapu sepatu khuf. Pabila nang tiga ni napa? Wajib akan dia membasuh dua kaki saja. Ya tadi, inya serenan semalaman. Yalah, urang belayar, urang mukim. Lalu hari kedua kada kawa lagi. Jadi subuh hari kedua tu wudu biasa, basuh batis pulang. Nah, sebuting. Atau tadi serenan semalaman, sekalinya johor dipaculnya. Asar kada kawa lagi menyapu sepatu khuf ni karena sudah tepacul. Nya harus jangan dipacul serenan semalaman. Nah. Atau bungkas tadi. Pabila bungkas kada kawa dipakai lagi. Mau kada mau dibasuh ai batisnya dingin-dinginnya. Nah, ham kada bisa lah maamalakan. Kalau handak maamalakan tu barang sekali seumur hidup, mana sepatunya? Kecuali sepatu buat lah. Kada musim dingin jua am kita. Iyalah. Biar di Bandung dingin banar, kada sedingin di sana jua. Di Batu jar, di Batu tu dingin banar jar. Di Malang lah. Jam 11 tu rasa jam 8 aja jar. Ya lah, ada sini kada ya, nah. Cabur situ nah. Kada sing dinginan ya lah, nah. Di sana dasar Pora-pora ini mulai ranggang, keluar darah, nah, mode anu tuh, dinginnya berapa derajat Celciusnya tuh. Iya, jadi ada hukum nih, sepatu khuff. Imbah itu faslun fil haidi wan nifas, maginnya ai kita kadada nih. Haid wan nifas, tapi kada papa tahu gasan ayang ini ya lah, nah. Boleh aja belajar gasan batahu amun sorong kada kawa. Haid dan nifas. Wallahu a'lam. 271 lah. Wa minal ma'anil isyariyah. Yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bih. Wa minal ma'anil isyariyati, setengah makna isyarat. Ma dzakarahul Ghazali, apa nang disebut Imam Ghazali radhiyallahu anhu fi Ihya Ulumuddin, fi kitabis sabri, pada kitab masalah sabar. Min annal mauta, Imam Ghazali memaknai kiamat itu kan, anu, padahal kiamat bujuran, tapi sidin, makna isyarat sidin, apabila isyarat di Quran kiamat itu kematian. Nah, annal mauta, mati, huwa qiyamatus sughra, kiamat kecil. Jadi apabila ada kisah kiamat di Quran, itu sidin memaknai isyaratnya napa? Kematian. Nah, wa li jami ahwalil qiyamah, bagi sekalian keadaan kiamat kubra, nazirun, bandingan, fil qiyamati sughra, pada kiamat kecil. Jadi kiamat besar nang kiamat bujuran tuh, itu ada bandingannya di kiamat kecil. Di mana? Di kematian. Jadi kematian seseorang tuh gambaran anu nang di sana aja nah. Nah, itu. Napa contohnya? Misla, seumpama, zalzalatil ardi, berguncang bumi. Di Quran kan, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Kena kiamat nang bujuran nih. Anu nih, bumi nih, planet nih, anu, kada baaturan lagi, hancur, apa, diguncang Tuhan, nah. Jadi hancur. Anu, dunia nih ada nih kan diatur Tuhan. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Matahari berjalan di porosnya jua. Jadi matahari berjalan, bumi berjalan, Mertunus apa, napa nang 12 napa, ada Aquarius, anu, itu berjalan masing-masing di porosnya. Nah, kena apabila kiamat dihancur Tuhan, peredarannya nih, betebarannya nya. Jadi bumi hancur, anu, gunung hancur. Nah, itu. Nah, sidin memaknai itu kematian. Imam Ghazali memaknai. Nah, itu. Wa napa? Fa inna ardaka al-hasatu bika tuzalzalu fil mautihan. Bumi engkau yang tertentu, kan kiamat bumi anu diguncang, dihancur. Nah, awak kita nih pang diguncang pada waktu mati. Nah, diguncang dengan engkau pada waktu mati. Sakit banar aja mati itu. Iya, Nabi nggambarakan ruh tuh dicabut, rasa padihnya tuh seperti kena mata pedang 360 lukanya. Nah. Fahazzuka, bahagian engkau, min zalzalatil ardi, dari guncangan bumi, kulliha, seluruhnya, an tuzalzila badanaka, bahwa beguncang badan engkau. Kiamat besar, bumi nang beguncang, kematian, anak awak kita nih nang beguncang. Nah, ya, nang pada-padanya minta, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, minta, ya Allah, ringankan kesusahan kematian nih. Nabi menggambarkan, jikalau dituangkan air laut kepada orang nang mati, ya tak kada puas daripada hausnya perasaan sidin waktu handak mati itu. Nah. Tapi kalau orang-orang solih itu dilihatakan surga. Malaikat nah menampilkan surga. Jadi keasikan melihat nih kada merasa haus nih. Ruh keluar aja kada merasa. Karena ditampaiakan surga. Nah, senyum sidin, bidadari nawai bidadari nah, jadi kada karasaan nah, kaasikan antu. Napa? Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, karena sidin istiqomah. Nah, ada ini kan gambaran nang orang nang biasa lah, nang artinya menentang Tuhan lah umpama. Nah, jadi kada diistimewakan Tuhan. Iya, dulu ada anu, amun kita sini kan Islam barataan, amun di daerah nang anu nih. Jadi anu orang Islam kan, orang Islam apabila handak mati itu dibacakan Yasin, lalu dijikirakan di telinga, tenang aja menghadapi. Paling bekorojot tu batis sedikit, mbah dingin batis, nah habis jar, rasa gadang sudah batis sidin, naik ke sini, tangan aja paling bekorojot sedikit, nah tu ruh sidin tinggal di dada lagi sedikit, nah, sedikit. Nah, jangan ke mana-mana tuh, anu ruh sidin di dada aja lagi jar, ini dingin sudah nah, batis, paha dingin, rasa gadang sedikit, habis itu nah habis sidin, ranai aja orang Islam nih, kadada diguncang Tuhan model. Nah, ada orang kafir, orang kafir Cina pang lah, anu sidin tuh menggawiakan anu jadi tukang di rumah tuh, abahnya Cina nih anak mati. Nah, ada kita kan bila orang mati dikurubuti, ada ini dikuncinya, kuncinya, dikuncinya. Kenapa nyawa kada menghadapi abahnya? Ulun kada sanggup. Bubuhan ulun ni apabila handak mati itu, ya banar ayam sumbalih. Ditilam tu tilambung-tilambung. Jadi asa maras melihat, asa kada kawa, kesakitan. Anu nih, apa, keluar ruh. Mbahnya sudah rame, hanya dibuka kena. Han. Ha, ada orang Islam tadi tenang aja. Han. Jadi belain ngarannya Tuhan anu. Nah, itu gambaran Imam Ghazali, guncangan bumi kalau kiamat bujuran, kalau mati badan nang diguncang Tuhan. Fabadanuka arduka, han, badan tu ya bumi engkau, wa turabuka, tanah engkau, al khassu khusus bika dengan engkau. Kena hari kiamat gunung betebaran. Nah, kalau mati napa nang betebaran? Wa izamuka, tulang engkau. Nah, jibalu ardika, tulang tu sama lawan gunung di bumi. Gambarannya nih. Nah, tu. Wa ra'suka, kepala engkau itu sama ardika. Nah, bumi langit dihancur Tuhan hari kiamat. Nah, kematian napa? Kepala. Kepala tu kada bedaya lagi. Nah, langit, kepala engkau, langit, bumi. Nah, sama'u ardika. Anu hati pang, wa qalbuka syamsu ardika. Nah, hati itu matahari bumi. Jadi hari kiamat matahari hilang sudah. Nah, apabila mati, hati kada kawa lagi, handak ini, handak ini kada kawa lagi. Bila orang mati itu kada lagi bisi kehendak. Han, situ memaknai. Jadi kiamat itu kematian ya sidin. Nah, itu. Wa sam'uka, nah, apabila hari kiamat bintang-bintang hilang. Nah, kalau orang mati pang, napa bintangnya? Pendengaran. Nah, sam'uka pendengaran, wa basaruka penglihatan, wa sairu hawasika sekalian panca indera, pengeraba, pengerasa, nujumu, itu bintangnya sama'ika langit. Hari kiamat bujuran bintang hilang. Nah, urang mati hilang jua semunyaannya. Ampih, bisi telinga kada mendangar lagi. Anu, bisi mata kada kawa lagi melihat. Bisi tangan kada kawa lagi meraba. Bisi hidung kada kawa lagi mencium. Nah, bisi lidah kada kawa lagi merasa. Tu urang mati. Nah, kiamat kaitu kena. Bintang, matahari, bulan hilang, hancur semunyaan. Nah. Lautan pang, hari kiamat hancur. Nah, urang mati napa? Wa mufidul araqi min badanika bahru ardika. Malimpah atau meleleh paluh dari badan engkau itu seperti lautan di bumi. Jadi apabila hari kiamat hancur lautan, kadada lagi lautan. Nah, apabila urang mati napa? Paluh ampih mengalir. Paluh kadaan lagi. Paluh hilang, kada bepaluhan lagi. Kada mengalir lagi paluhnya. Nah, ada lagi sigar nih, apalagi minum banyu hangat-hangat napa? Hangat-hangat kuku kah? Titikan paluh. Ya lah, amun ini kada lagi mati. Wa syu'uruka nabatu ardika. Nah, apabila hari kiamat tanaman ini kada ada lagi. Nah, kalau mati pang napa? Bulu. Nah, tanaman bulu engkau tumbuh Di bumi angko bulu ini kadada fungsinya lagi bila mati. Itu pemahaman Imam Ghazali. Wa atrafuka asjaru adika. Nah, pabila hari kiamat tanaman-tanaman pohon kayu ini hilang. Nah, pabila mati pang napa jeriji, jeriji ini kada bergerak lagi. Atrof, atrof ni anu apa nih, ujung-ujung jari kada kawa lagi digarakakan. Nah, asjaru ardika, pohon kayu bumi engkau. Itu kalau sudah mati. Wa hakaza jami'u, seluruh juzuk nang lain itu jua kada kawa lagi digarak napa-napa. Fa idzan hadamat bil mauti arkanu badanika faqad zulzilatil ardu zilzalaha. Itu pemahamannya sidin. Apabila inhadama, runtuh dengan kematian pondasi badan engkau. Napa-napa tadi pondasi? Mulai awak, tulang, kepala, pendengaran, penglihatan hilang. Itu ngarannya zulzilatil ardu zilzalaha. Diguncang bumi sebagai guncangan. Padahal maksudnya kiamat, tapi sidin memaham kematian nih. Ya, waktu belajar Qawami'ut Tughyan, nah, jangan tertawa dulu jar sidin, karena nang kita seberangi akhirat ni dahsyat lagi pada dunia. Nah, ya lah, kematian kini beratnya. Nah, mahsyar, apa, barzah, macam apa kada tahu kita. Berapa ribu tahun kita berabah di situ, kada tahu. Mahsyar berapa lawasnya, gambarannya sirat mustaqim. Kecuali sidin sudah nyubarang ke surga, hanyar ikam handak tatawa, sampai gitu. Jangan tatawa dulu karena kada tahu diri ini inggan mana anunya. Nah, kecuali sudah nyubarang siratal mustaqim sampai ke surga, hanyar ikam handak senyum. Nah, ada di Qawami'ut Tughyan tuh. Mun urang menggambarakan anu nih, akhirat. Apa aku ni nah mun mati selamat jua kah apa. Jadi bapegang lawan Tuhan tu kuat banar, minta keselamatan lawan Tuhan aja. Kadada lain pada Tuhan nang kawa beri selamat. Di barzah macam apa, di mahsyar macam apa, kada tahu. Nang gambaran matahari iya banar, cacuir celak. Nah, siratal mustaqimnya iya banar, iya banar apa? Rambut kah? Nah, landapnya iya banar mata pedang kan. Kada kawa. Amun urang solih-solih kan tu dilebarakan, cuma kita ni ya kada tahu pang, paling kada berdoa ya. Mudahan jadi urang solih ya, cuma kada tahu tu nah perjalanan hidup. Nah, jadi sidin menggambarakan kematian tu. Apabila sudah mati, fa idzan fasalatil izamu minal luhum, faqad humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkata wahidah. Nah, masuk di alam barzah, dibuat urang dalam kubur. Nah, dalam kubur tu tulang lawan daging ni tapisah jadi tengkorak. Nah, apabila tapisah tulang dari daging, itu sungguh di humilatil ardu wal jibal, ditanggungakan bumi lawan gunung. Fadukkata dukkata wahidah, dipukulkan pukulan yang satu ramuk. Nah, jadi hari kiamat diguncang bumi, lalu anu bumi lawan gunung betebaran hancur. Nah, kalau kiamat anu kiamat kecil mati tadi napa? Waktu kita di alam barzah, nang dihancur Tuhan napa? Tulang kita lawan daging kita dipisah Tuhan. Habis dimakan tanah. Habis, tatinggal tulang belulang lagi. Nah, jadi tengkorak. Antu gambarannya anu bumi lawan gunung betebaran ada di mati kecil nih. Anu kiamat kecil nih mati. Anu jadi tengkorak dalam. Nah, kecuali urang-urang nang Tuhan kada mahandaki, bisa aja pang. Tuhan mahandaki bahwa ini kan dihancur Tuhan, bisa tak. Cuma dulu gambaran nang secara umum bahwa manusia tu kena habis tulangnya, habis apanya, anu dagingnya terpisah lawan tulangnya. Tu ayatnya dukkata dukkata wahidah, asalnya bumi lawan gunung dihantupakan ramuk kayaknya hancur. Nah. Fa iza rummatil izamu. Fa iza rommat lah ya, rummatil izamu faqad nusifatil jibalu nasfaha. Apabila dihancur tulang, nah tadi jadi tengkorak aja hanyar, hancur pulang tulang kalawasan dalam alam barzah, kada batulang lagi. Faqad nusifatil jibalu nasfa. Itu sungguh dibungkar gunung sebagai bungkaran. Di apa, gunung ni di apa, diangkat. Nah, kan hari kiamat gunung tadi dicabut kah? Nah, sama nih, kalau mati sampai tulangnya jadi tanah, habis sudah. Nah. Fa idza azlama qalbuka indal mauti, itu faqad kuwwiratis syamsu takwira. Nah. Apabila gelap hati ketika mati, urang mati tadi hatinya kada kawa lagi handak itu ini, itu sama lawan pabila kiamat matahari dihilangkan Tuhan. Nah, kuwirat dilipat, matahari sebagai lipat, matahari diambil Tuhan, diambil Tuhan, diandak Tuhan di surga. Jadi gelap ai bumi ini. Diandak ke sana. Nah, sama nih, urang mati, hatinya kadada lagi. Handak itu ini, kada badaya lagi. Nah, itu pemahaman Imam Ghazali, kuwwiratis syamsu takwira tu, urang mati, hatinya kada kawa baapa-apa. Nah. Fa idza ubtila sam'uka wa basaruka wa sairu hawasika faqad inkadaratin nujumun kadarat inkidaran. Nah. Apabila dibatalakan pendengaran urang mati, penglihatan kada kawa lagi, seluruh panca indera, itu ngarannya inkadarat an-nujum, jatuh bintang sebagai jatuh. Nah, kena hari kiamat bintang guguran betebaran, sama urang mati, pendengaran, penglihatan, panca indera kada badaya lagi. Fa idzan syaqqa dimaghuka faqad insyaqqatis sama'u insyiqaqa. Apabila belah utakmu, sungguh belah langit sebagai belah. Masuk alam barzah. Yalah, bakapala saja, sekalinya dihantam binatang napakah dalam alam barzah, kepalanya bungkas, keluar utaknya. Nah, sama lawan hari kiamat, anu, langit ni belah kena. Nah, itu gambarannya. Langit belah, maka di alam barzah kepala kita ni belah. Apakah binatang kena atau napa dikirim Tuhan atau kalawasan di tanah, anu, kada tahan lagi tengkorak nih pecah. Nah, mun napa nang urang meneliti-meneliti tu ada jar, dapat kena tengkorak urang bahari. Jadi karena tengkorak ni karas, nang lamah-lamahnya habisan dulu. Pipi kadada lagi, nang mata sudahnya beluang. Nah, utaknya di dalam tu tinggal habisnya lagi, tinggal kerungkungnya aja. Nang 100 tahun banyak, 300 tahun atau 1000 tahun, antropolog kah, antro apa tu, nang nyaman anu aja nah, menyelidiki ni kuburan nang ribuan tahun ni jar. Tinggal kepalanya aja lagi. Habis utak. Hantu kiamat kecil jar Imam Ghazali. Lagi hidup nah, ada pipinya, nah utak berpikir hendak kopi, hendak wadai, nah, hendak teh. Yalah, haus banar handak es, kan nyaman jua. Tapi pas sudah mati, kada kawa lagi. Habis pulang utaknya nih, diserap oleh napa di dalam alam barzah tu, kada tahu kita. Itu sidin memaham kiamat dipaham ke kematian. Fa idzan faraj, di situ adalah inggan belah langit, maksudnya belah utak. Habis itu, fa idzan fajara min haulil mauti araqu jabinika faqad fajaratil biharu tafjira. Ini judullah. Wallahu a'lam. Jadi kadada jalan lain minta selamat lawan Tuhan. Yalah, selamat dunia, akhirat. Jangan tertinggal minta selamat di akhirat. Akhirat tu mulai alam barzah. Yalah. Nabi meninggali doa, "Ya ammi salil afiyah." Wahai paman, minta sehat. Nah, sehatnya apa? "As'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya." Mudahan sehat agama, sehat dunia, sehat di akhirat. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afdhalu dzikri la ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, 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 subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Haji Najamuddin, Ahmad Yudi Al-Amin, Ahmad Rifai bin Habib, Habib Muhammad Sahab, Iskandar. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wasahbihi. Allahumma ij'al wa awsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'nahu wa ma hallalnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallaina ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma amilna min an fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasila wa rahmatan nazila wa barakatan syamilah wa amalan mutaqabbalan nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad summa jami'i abai wa ikhwani min anbiya wa mursalin salawatullah salamu alaihi wa alihi ajma'in summa ila adna sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Summa ila arwahi arba'ati a'immatil mujtahidin wa muqallidin bid din wal ulama'il amilin wal fuqaha wal muhaddisin wal qurra was sadati sufiyatil muqim wa jami'il awliya wal ajma'in. Summa ila arwahi amwatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa nakhussu bi dzalika ila ruhi Hajjah Hanijah binti Muhammad Soleh, Haji Najamuddin bin Haji Muhammad Yusuf, Ahmad Yudi Arpani bin Haji Ruslan, Ahmad Rifai bin Haji Ruslan, Habib Muhdar Syahab, Burhanuddin Iskandar bin Asri. Ausilillahumma sawajadka min ilm lam ja'al ijaban minan nar wa minan nar wa syirana minan nar wa fitan wa najatan. Allahumma lahum rahmah bihim wa ja'al jannata maswahum wa ma'ahum. Allahumma ja'al rahmah wa syafa'ah wal maghfirah wan ni'mah alaina wa ala jami'i ahli kubur. Adkhilna fi qubur adiya wal bahjata wal sati wal rahman. Miya min ajali ba'si wal asiri wan nusyur innaka malikun rabbun jawadun ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.